صلوا على سيدنا محمد. صلوا على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تتكرر السلام عليكم من أهل العلم، وإنما أحببت ترديده لأجل زيادة الرحمة والبركة واستقبال عدد كم في المجلس نسلم عليهم من الإنس والجن والملائكة، ناوين النيابة عمن وراهم من جميع الإنس والجن والملائكة. Setelah bersalam sebelumku, beberapa banyak dari para ulama kepada kalian mengucapkan salam, dan aku lagi mengucapkan salam itu, mengulanginya dan meniatkan di antara kita semuanya, niatku dan kalian pula niatkan untuk bersalam kepada seluruh makhluknya Allah dari jin dan manusia. Wahwa syiarul islami wa tahiyyatul muslimin. Salam merupakan syiar dalam agama Islam dan juga ucapan salam yang disebarkan di antara kaum muslimin. Walahu ma'ani wa syi'at. Dan salam memiliki banyak makna yang sangat luas. وشؤون تتعلق بالنيات والأعمال والمعاملات. Dan banyak hal yang berkaitan dengan niat dan juga dengan keseharian kita dalam muamalat kita. وإذا تكاثر إفشاؤه بين المؤمنين حظوا بالرد من حضرات الأنبياء وتهيئوا لتحية من الرحمن تحيتهم يوم يلقونه سلام. Apabila semakin banyak tersebar kalimat salam ini di antara kaum muslimin, maka niscaya mereka pun akan mendapatkan keberkahan salam dengan mendapatkan jawaban-jawaban salam dari para nabi-nabi dan para manusia-manusia dan para malaikat-malaikat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan esok di hari kiamat mereka mendapatkan salam dari Allah Subhanahu wa taala. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا برحمتك دارك دار السلام. Wahai Allah, Engkaulah yang maha memiliki kesejahteraan, maka hidupkanlah kami dengan kesejahteraan dan limpahi kami kesejahteraan, dan masukkan kami ke dalam istana-istana kesejahteraan, dalam kesejahteraan yang kekal. وأنتم أهل السلام في العالم حقيقة على قدر وعيكم لحقائق الإسلام. Dan kalian akan menjadi ahli salam yang sebenarnya pada hakikatnya itu semua tergantung daripada pemahaman dan pengertian dan juga penjalanan kalian terhadap ajaran-ajaran Islam. فليس يوجد على ظهر الأرض منهاج يحمي الناس من شر بعضهم البعض ظاهرا وباطنا، ولا يحملهم على إرادة الخير كذبا ظاهرا وباطنا للآخرين مثل منهاج الله الإسلام. Dan tiadalah suatu tuntunan yang menuntun para manusia kepada kebaikan dengan kebaikan yang zahir dan yang batin, kebaikan antara manusia satu dirinya dan sesama yang lebih sempurna daripada tuntunan Islam. أما عرف ولا قام بحقوق الإنسان أحد في الأولين والآخرين كما بينها وقام بها محمد سيد المرسلين. Tidak ada seorang pun yang dapat menjalankan, menunaikan, mendirikan hak asasi manusia dengan sebenar-benarnya, baik dari manusia terdahulu ataupun yang akan datang,
tidak ada siapapun yang dapat menerapkan hak asasi manusia dengan sebenar-benarnya seperti Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولا عرف حق الرجال من بني آدم ولا حق النساء ولا قام به أحد كما عرفه وقام به سيدنا المجتبى محمد القاسم النبيين. Dan tidak ada satu yang lebih mengerti dan lebih baik dan sempurna mengajarkan hak-hak pria dan hak-hak wanita melebihi kesempurnaan yang diajarkan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولا عرف حق عامل ولا حق مستاجر ولا حق مؤجر أحد كما عرفه وبينه سيدنا النبي. Bahkan tidak ada yang mengenal hak asasi para pekerja ataupun hak asasi para konsumen sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam agama Islam ini akan hak-hak mereka. بل ولا حق الحيوانات ولا الجمادات لم يعرفه في الكائنات مثل سيد الكائنات. Bahkan hak-hak hewan-hewan dan pertumbuhan dan semua yang ada di alam tidak ada yang lebih mengerti menuntunnya melebihi Sayyidina Muhammad. وإنكم لثلة كبيرة من أمة النبي محمد رجالا ونساء ووجهتنا إلى الذي جمعكم على بابه بتوفيقه تعالى أن يجرف في قلوبكم أنوار دلالة المصطفى على حقوق الله وحقوق خلقه ثم يوفقكم للقيام بها. Dan kalian merupakan sekelompok umat dari umat yang paling mulia, umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan taufik dan bimbingan dari Allah Ta'ala kalian dapat berkumpul. Dan harapanku bahwasanya dalam perkumpulan ini Allah Ta'ala letakkan cahaya-cahayanya di dalam hati kalian, sehingga dengan cahaya dan taufik dari Allah Ta'ala kalian dapat menjalankan yang utama hak-haknya Allah dan hak-haknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan ini adalah kewajiban utama kita. وبذلك تكونون رسل السلام في العالم ورسل الدعوة إلى أداء الحقوق لأهلها. Maka dengan itu kalian akan menjadi utusan kesejahteraan, utusan pembawa kebahagiaan bagi alam ini, bagi barat dan timur ini, yang dengan itu kalian akan mencapai kemuliaan. Ala fahfiru qulubakum. Hadirkanlah hati kalian. Baina yadayhi man antum. Saat ini kita berada di hadapan siapa? Aina dhahaba bikumur rahmah. Kemana Allah subhanahu wa ta'ala akan membawa kita? Kam min waqifin as-sa'a ala ma'siyatih. Berapa banyak di antara kita yang berada di tempat ini yang sudah banyak berbuat dosa. Hitung dosa-dosamu. Wa kam min waqifin ala babi raja'i ahadin min makhluqati fardan aw jama'ah. Dan berapa banyak di antara kita yang sudah berdiri dengan penuh harapan di pintu-pintu para makhluk dengan penuh keinginan dan tertolak. أو على الخوف من شيء من أجهزة هذا العالم أو أفراد العالم أو جماعات في العالم. Berapa banyak orang di zaman sekarang yang mereka memiliki kekhawatiran, takut akan kejadian tertentu ataupun hal-hal tertentu ataupun benda-benda tertentu yang ada di alam dunia ini. لكن هذا الجمع الكبير لم يقف الساعة في هذه الساحة إلا على باب الإله العلي الكبير. Namun dalam kelompok ini tidak satupun kita kecuali sedang hadir di hadapan yang Maha Agung dan Maha Luhur. وليس لقلوبنا رجاء إلا في هذا الإله الذي بيده الأمر كله. Dan hati kita tidak akan merasa tentram melainkan hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala kita berharap. ولا خوف إلا من سخطه وغضبه وعقابه الذي لا تطيقه السماوات ولا الأرضون. Dan tiada ketakutan kecuali dari kemurkaannya dan dari siksa dan kemarahannya yang tiada akan mampu ditampung oleh siapapun. فسبحان من جمعنا على هذا الوصف وهذا الحال وهذا الخير. Maka maha suci Allah yang telah mengumpulkan kita di dalam perkumpulan mulia ini dan di dalam kemuliaan kebaikan ini. على باب من أنتم واقفون.
Di pintu siapakah gerangan saat ini kita sedang menanti? ومن تسألون وتطلبون Dan siapa yang kau minta dan siapa yang sedang kau harap memberi saat ini? ومن ترجون وتخافون Siapa yang kalian harapkan dan siapa yang kalian sedang risaukan? فهي ساعة من ساعات عطائه. Ini adalah saat karunia Allah Ta'ala dilimpahkan kepada kita. ولحظة من لحظات كرمه. Dan detik-detik limpahan agung kebesarannya yang luas. سألوه أن ينظر إليكم. Mohonlah agar ia melihat dan memandangmu dengan kasih sayang, بعين رحمته dengan pandangan kasih sayangnya, وبعين عفوه Dan Allah Ta'ala memandang kalian dengan pandangan yang penuh maaf kepada kalian. وبعين عنايته. dan dengan pandangan kelembutannya. اللهم انظر إلينا وإليهم بعين رحمتك وبعين عفوك وبعين عنايتك. Wahai Allah, pandanglah kepada kami semua ini, tiada satu pun kecuali dengan pandangan maafmu dan pandangan kasih sayangmu. ولو لم يبدر الحق ويريد حضور أي واحد من هؤلاء الحاضرين والحاضرات ثم اجتهد جميع من في الأرض أن يحضر ما ذكروا أن يحضروا. Seandainya Allah Ta'ala tidak mentakdirkan salah seorang kita untuk hadir perkumpulan ini, lantas semua manusia di seluruh dunia berusaha membuat dia untuk hadir, tapi Allah tidak mentakdirkan, maka dia tidak akan mampu hadir di sini. وعادة الكريم إذا دعا إلى بابه يعطي. Dan kebiasaan sang dermawan kalau mengundang sesuatu atau mengundang tamu pasti memberi. وإن كان الذي دعي في تقصير. Walaupun yang diundang mempunyai kekurangan, فنحن المقصرون وهذا الغني الكبير. dan kita penuh kekurangan dan beliau penuh berlebihan maafnya. فاسألوه Maka mohonlah padanya, واطلبوه maka mintalah للأمة كلها. untuk seluruh umat, لأهل إندونيسيا Untuk seluruh masyarakat Indonesia ولأهل آسيا dan seluruh masyarakat Asia وللمسلمين والمسلمات dan segenap kaum muslimin dan muslimat وللعالم ومن فيه. dan seluruh manusia yang ada di alam ini. اللهم هدايتك. wahai Allah petunjukmu, اللهم عنايتك. wahai Allah kasih sayangmu, اللهم رحمتك. wahai Allah rahmatmu, اللهم عفوك. wahai Allah maafmu. اكشف البلاء. Buka dan singkirkanlah seluruh musibah, ادفع الرزايا. jauhkanlah segala masalah, حول الأحوال إلى أحسنها. gantikan keadaan menjadi sebaik-baik keadaan. يا أكرم من يدعى. Wahai sebaik-baiknya yang kita doa kepadanya, يا خير من يرجى. wahai sebaik-baiknya zat yang kita harapkan, يا أرحم الراحمين. wahai yang maha pengasih di antara orang-orang yang pengasih, يا أرحم الراحمين. wahai yang maha pengasih di antara orang yang mengasihi, يا أرحم الراحمين. wahai yang paling pengasih. وبصوت واحد ننادي أرحم الراحمين. Dengan satu suara kita bersama-sama memanggil yang maha berkasih sayang, melebihi dari semua yang berkasih sayang, سامع المستجيب. yang maha mendengar dan maha mengabulkan. ونسأله الفرج على المسلمين. Dan kita memohon kepada Allah agar diberi keselamatan untuk muslimin. نقول جميعا Maka katakan bersama-sama, يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. وفي الأثر من قال يا أرحم الراحمين ثلاثا ناداه ملك إن أرحم الراحمين قد أقبل عليك فسل. Allah. Dan salah satu dari kemuliaan orang yang mengucap ya Arhamar Rahimin 3 kali, malaikat berkata kepadanya, wahai hamba,
mohonlah kepada Allah, Allah sedang menghadap kepadamu. ألا واعلموا Maka ketahuilah أن من شكر الرحمن على هذه النعمة Di antara tunjukkan syukur kita kepada Allah Ta'ala atas nikmat ini, أن تنتهض قلوبكم لنصرة الله. bukti syukur kita hendaknya mari bangkit semangat kita untuk membela Allah. في أنفسكم Bela Allah di dalam nafsu-nafsu kita, dalam diri وفي kita. أسركم وأهليكم Dalam membela Allah di dalam keluarga dan anak-anak kita. وفي أصدقائكم وأصحابكم Dan dalam sahabat dan kerabat kita. وفي مواطن أعمالكم Dan mengutamakan Allah Ta'ala di dalam waktu-waktu yang kita miliki dan tempat-tempat وفي kita. أوقات شغلكم وأوقات فراغكم Dan di masa-masa luang kita ataupun di masa kesibukan kita. وفي الأعضاء التي آتاكم dan pada anggota tubuh yang Allah berikan pada kalian, وفي الأجهزة التي تستعملونها dan segala alat-alat yang telah kalian gunakan, وفي الألبسة التي تلبسونها dan dari pakaian-pakaian yang kalian gunakan, وفي المعاملة مع الأقارب والأبائي dan di dalam bermuamalah, pergaulan satu sama lain. في كل هذه المواطن انصروا الله وانصروا محمد بن عبد الله. Di dalam segala hal itu semua jadilah penolong agama Allah Subhanahu wa taala dan pendukung Sayyidina Muhammad. لأن كل هذه المواطن فيها معاني النصرة لله ورسوله بإقامة أمره وفيها معاني التولي عن أمر الله تعالى ورسوله بمخالفة شريعته. Sebab di dalam hal-hal yang disebutkan tadi, dalam posisi dan alat-alat yang disebutkan tadi, itu terdapat dua pilihan. Kita jadikan itu semua sebagai alat-alat ataupun sarana pendukung untuk membela syariat Allah dan Rasulnya, ataupun menjadi sebab kita menjadi makin jauh dan berpaling dari syariat Allah dan Rasulnya. ولما قرأ بعض العارفين قول الله تبارك وتعالى إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال وضع يديه على عينيه وقال هذه أمانة وعلى أذنيه فقال هذه أمانة وعلى فمه ولسانه وقال هذه أمانة. Jika diturunkan firman Allah, sungguh Dia mendatangkan bagi kalian amanah, yaitu langit dan bumi menolaknya. Allah SWT memberikan amanah kepada manusia, maka Nabi SAW menutupkan kedua matanya dan berkata, sungguh dua mata ini adalah amanah. Lalu menutup kedua telinganya, sungguh dua telinga ini amanah. Dan menutup mulutnya dan berkata, sungguh bibirku ini adalah amanah. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ما تصاحب اثنان في ساعة من ليل أو نهار إلا سألهما الله عن صحبتهما هل أقاما حق الله فيها. Dan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, menasihati kita sekalian, tidaklah dua orang saling berkawan, berjumpa dan bersahabat di dalam 1 jam saja atau 1 saat saja dia pernah bersahabat dengan seseorang, maka melainkan pasti besok di hari kiamat Allah Ta'ala akan menginterogasi dan bertanya dan mempertanggungjawabkan akan kedua orang tersebut tentang persahabatan mereka. Apakah mereka jalankan haknya Allah dalam persahabatan tersebut atau mereka tinggalkan haknya Allah dan telantarkan. قال هذا الكلام عند الاجتماع سواكين أحدهما معوج والآخر مستقيم فدفع المستقيم للصحابي وأمسك لنفسه المعوج فقال الصحابي أنت أحق بالمستقيم يا رسول الله فقال ما تصاحب اثنان في ساعة من ليل أو نهار إلا سألهما الله عن صحبتهما هل أقاما حق الله فيها. Rasulullah mengatakan hal ini ketika beliau sallallahu alaihi wasallam ditawarkan oleh sahabat dua siwak. Yang satu lurus, bagus, yang satu lagi sudah bengkok, kurang begitu bagus. Maka Rasulullah mengambil yang bengkok, yang kurang begitu bagus, yang bagus diberikan kepada sahabat itu. Maka sahabat itu berkata, ya Rasulullah, engkau lebih berhak untuk mengambil yang masih bagus, yang lurus, yang bengkok, biar aku yang ambil. Maka Rasulullah mengatakan, tidak, aku sesungguhnya bahwasanya tidaklah dua orang berjumpa dan berkawan, melainkan Allah Ta'ala akan bertanya kepada mereka di hari kiamat, apakah mereka utamakan Allah, mereka jalankan haknya Allah Ta'ala dalam persahabatan mereka ataupun tidak.
وإنما نحن في آثار جهاده واجتهاده وصبره وأخلاقه صلى الله عليه وسلم حتى نتمكن من مثل هذا الاجتماع في هذه البلدة على هذا النحو. Dan kita berkat perjuangan beliau dan lelahnya beliau di dalam menegakkan agama ini, sampailah kita bisa menikmati perkumpulan mulia di malam hari ini. فما وصلنا إليها إلا بعد أن لاقى نبينا ما لاقى وقاسى ما قاسى وكان خير صابر. Dan tidaklah kita bisa sampai ke majelis ini melainkan setelah dahulu sebelumnya Rasulullah merasakan kesulitan yang beliau rasakan, menjalani daripada kesusahan yang beliau jalani dan tantangan yang beliau hadapi dengan tegar, dan melalui itu semua hingga berkat kesulitan tersebut yang beliau tangani, dengan berkat beliau kita dapat berkumpul di majelis ini saat ini. وقد أقبل يوما سيدنا أبو بكر الصديق ووجد رسول الله ساجدا عند الكعبة وبعض المشركين قد لفوا على رقبته رداء وهم يأخذونه بشدة يكادون أن يخرجوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Pernah satu kali Sayyidina Abu Bakar Siddiq melihat Rasul sallallahu alaihi wasallam sedang sujud di hadapan Ka'bah, dan sebagian kaum musyrikin meletakkan sorbannya dan mencekik Rasul sallallahu alaihi wasallam dan menariknya dengan kuat di lehernya Rasulullah hingga Rasul sallallahu alaihi wasallam terlihat hampir tercekik akibat tarikan sorban daripada orang tersebut. فدخل بينهم حتى خلص رسول الله وهو يقول أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. Maka ia pun melemparkan dirinya ke tengah-tengah mereka yang sedang mengganggu Nabi agar mereka berpaling kepada dia. Lantas ia berkata, apakah kalian akan mencelakai orang yang mengatakan Tuhanku adalah Allah? فلما قام رسول الله من بينهم وبقي أبو بكر امتلأوا غيظا عليه فأخذوا يضربونه حتى لا يعرف وجهه من أنفه في ذاك اليوم. Ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam lepas dari gangguan mereka dan pulang, maka mereka orang-orang musyrikin melampiaskan kemarahannya kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, memukulinya dan mengeroyoknya hingga beliau pingsan dan dibawa pulang ke rumahnya dalam keadaan pingsan hingga sore hari. Ketika itu wajah beliau babak belur hingga tidak dapat dibedakan antara hidung dan pipinya. Wa ughmiya alaihi وبقي مغمى عليه حتى جاء أبناء قبيلته وحملوه إلى البيت. Dan beliau pingsan hingga kerabat-kerabatnya, familinya, bahkan yang di luar Islam dari kerabatnya itu juga datang menjenguk keadaan, mau ingin tahu keadaan Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang masih pingsan seharian itu. وقالوا لحمية الجبلية لئن مات لنقتلن فلانا وفلانا من الذين ضربوه. Maka berkatalah keluarganya, jika seandainya ia wafat, yaitu Abu Bakar sampai wafat, maka kita akan membalas dendam kepada kabilah fulan yang telah berbuat ini. Ama asaga illa ba'da al-'asr akhir an-nahar. Dan tidak beliau sadar melainkan sehabis asar, udah dekat maghrib baru dia sadar. Falamma asaga qala ma fa'ala Rasulullah wa kaifa haluh. Tatkala beliau sadar, hal pertama yang beliau tanya adalah bagaimana keadaannya Rasulullah, apakah beliau baik-baik saja? Radib al-kuffar alladhina 'inda wa tarakuhu wa kharaju. Kerabatnya yang kebetulan musyrik yang ada di situ menjadi marah dengan ucapan Abu Bakar As-Siddiq dan mereka langsung pergi meninggalkan Abu Bakar. Qalat ibnatuhu Asma ya Rasulullah abi huwa bi khairin wa huwa fil bait. Maka putri beliau, Sayyidatuna Asma binti Abi Bakar Siddiq menenangkan ayahnya dan berkata, wahai ayahku, sesungguhnya Rasulullah baik-baik saja dan beliau sekarang sedang ada di rumahnya. Qala khudhihi ilayhi ya bunayya. Maka beliau pun berkata, Sayyidina Abu Bakar, bawa aku, tuntun aku sekarang ke rumahnya Rasulullah. Qaddamu lahu ta'aman wa sharaban qala la aqdiru akul wa la ashrab hatta ara Rasulullah. Ditawarkan kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq makanan atau minuman, namun tetap beliau menolak, aku tidak mau makan, tidak mau minum hingga aku melihat dulu keadaan Rasulullah seperti apa. فما استطاعت أن تحمله وحدها وهو لا يقوى لما به من جروح.
Maka beliau tidak mampu berdiri sendiri. Mengapa? Dikarenakan kondisi beliau yang masih payah. فاستدعت واحدا من أقاربها فخرج به هو من هذه اليد وهي من اليد الأخرى يحملانه يمشي حتى وصل إلى البيت الذي فيه رسول الله. Maka Asma binti Abi Bakar, putrinya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, yang tidak mampu membawa ayahnya sendiri, mengajak kerabatnya yang lain untuk bersama-sama membopong ayahnya yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Di kiri kanannya dibawa ke hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. استقبله عند الباب واعتنقه وبكيا لما نازلهما ولما خصهما الله به من الكرامة. Maka Rasulullah menyambut Sayyidina Abu Bakar Siddiq di depan pintu rumahnya, dan mereka saling berpelukan dan keduanya saling menangis akibat apa yang telah mereka alami berdua. هذه واحدة من عشرات ومئات القصص التي جرت لنبيكم. Ini adalah salah satu dari ratusan kejadian yang telah terjadi pada Nabi kalian. فلم نحصل هذا الخير ولم يصل إلينا هذا الأمن والتوفيق إلا بثمن غال دفعه سيد الوجود. Tidak sampai kepada kita perkumpulan mulia dan agama mulia ini kecuali dengan kejadian-kejadian berat itu. ألا فانصروه. Maka bangkitlah untuk membantu beliau. ولقد خاطبكم ربكم جل جلاله. Sungguh Allah Subhanahu wa taala telah berfirman kepada kalian, فقال إلا تنصروه فقد نصره الله. Apabila kalian enggan untuk menolong dan membelanya, maka Allah telah membela Rasulullah. من لم يتشرف منكم ببذل الجهد والمستطاع في نصرة هذا النبي فالنبي منصور بنصر رب العرش العظيم جل جلاله. Barang siapa yang di antara kalian enggan untuk memuliakan dirinya dengan apa? Dengan membela Rasulullah, rela mengorbankan harta dan apa yang dia miliki untuk Rasulullah, maka sesungguhnya Allah Ta'ala tidak perlu dan Rasul tidak perlu daripada pengorbanan orang tersebut, karena Allah telah memberikan pembelaan dan pertolongannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وذكر الله نموذجا لهذا النصر فقال إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Bagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang menyebutkan kejadian ketika mereka berdua sedang hijrah, yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Allah Subhanahu wa taala berfirman ketika mereka berdua di dalam gua dan Allah yang ketiganya yaitu Maha melihat. ولا يزال كل من ناصره وبذل الوسع في مناصرته وصاحب شرعه ودينه يخاطب لا تحزن إن الله معنا مهما اشتدت الظروف والأحوال في العالم. Dan mereka yang bertekad dan membantu, mendukung daripada dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tetap ia mendapatkan seruan dari Allah, la takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana. Jangan takut dan jangan risau, sungguh Allah bersama kita. فنسأل الله أن يهيئنا لهذا المقام. Semoga Allah menyiapkan kita menuju derajat ini. ويجعلنا جميعا في أنصار خير الأنام. Semoga Allah menjadikan kita semua para pendukung Nabi Muhammad. وتنادى أرواحنا لا تحزن إن الله معنا. Dan diserukan kepada ruh-ruh kita, jangan takut dan jangan risau, Allah bersama kami. إنها معية خاصة أيها الأحباب. Sesungguhnya ini adalah kebersamaan yang khusus yang dari Allah Ta'ala diperuntukkan untuk mereka. فإن الله مع الخلق كلهم والكائنات كلها بمعنى إحاطته وقدرته وعلمه. Sebab Allah Ta'ala senantiasa bersama semua makhluk-makhluknya, yakni Allah mengetahui mereka, melihat mereka, mendengar mereka. لكن هذه معية المحبة ومعية النصرة ومعية الرضا ومعية التأييد. Namun ini adalah kebersamaan cinta, kebersamaan ridho, kebersamaan kasih sayang yang dibedakan daripada yang lainnya. فحتى ينفتح الباب لكل واحد منا ولا ننصرف إلا ومعنا نصيب من معية الله الخاصة. Maka semoga tidak satupun dari kita keluar dari tempat ini kecuali sudah dilimpah ruahkan seluruh makna kemuliaan ini.
قولوا للمعطي آمين. Katakan kepada yang maha memberi, amin. قولوا للمعطي آمين. Amin. قولوا للمعطي آمين. فإنه يعطي ولا يبالي Sungguh dia memberi tanpa peduli ولا يتعاظمه شيء. dan tidak ada sesuatu yang besar di hadapannya kecuali semuanya adalah kecil dan tidak berarti. يسعد من يسعد ولا يبالي ويشفي من يشفي ولا يبالي. Allah Ta'ala memberikan keberuntungan kepada siapapun yang dikehendaki tanpa peduli siapa orangnya. Dan Allah Ta'ala apabila ingin mencelakakan seseorang tidak peduli siapapun orangnya. اللهم إنا نستسعدك فأسعدنا أجمعين. Ya Allah, kami mohon keselamatan padamu, beri kami keselamatan. فحاشا أن يشقى من استسعدك يا مسعد السعداء. Maka mustahil kau akan mencelakakan hamba yang mohon kepadamu keselamatan dari pemilik keselamatan. وفي جمع يوم الجمع الأكبر ترى الفوارق الكبيرة بين السعداء والأشقياء. Dan besok di hari perkumpulan yang terbesar, di hari kiamat, engkau akan melihat perbedaan yang jelas, perbedaan yang jauh antara orang-orang yang beruntung dan orang-orang yang celaka dan sial. قال تعالى وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. Dan kami tidak mendatangkan hari tersebut melainkan di waktu yang sudah kami hitung dan sudah kami tentukan. Hari di mana kami kumpulkan semua makhluk dan semua manusia. Di antara mereka adalah orang-orang yang beruntung dan di antara mereka adalah orang-orang yang binasa dan sial. وهناكم النتائج الكبرى. Dan itulah kita masing-masing akan melihat hasil akhir kita. لا يساويها شيء من صحة الأبدان ولا مرضها في الدنيا. Sesungguhnya kesehatan badan ataupun sakit-sakitan di dunia itu tidak membawa manfaat di hari tersebut. ولا من وفرة الأموال ولا من قلتها في الدنيا. Banyaknya harta ataupun sedikit tidak lagi penting di hari tersebut. ولا من مظاهرها وزخارفها قط قط. Dan juga sesungguhnya hiasan-hiasan duniawi, lambang-lambang duniawi sudah tidak penting lagi di hari tersebut. الأمر أكبر من ذلك. Sesungguhnya perkara lebih besar daripada itu. الأمر أعظم من ذلك. Permasalahan jauh lebih besar daripada itu. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. Adapun orang-orang yang sial, yang binasa, maka mereka dimasukkan ke dalam api neraka yang bergejolak dan menggelora apinya. خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. Mereka abadi selama-lamanya di dalam neraka yang bergejolak kecuali orang-orang yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala dikeluarkan dan tidak abadi di dalamnya. Dan Allah Ta'ala berbuat sekehendaknya. ما قيمة أرصدة أحدهم في البنوك وهو في ذاك الحال. Apa arti kadar rekening yang kita miliki kalau kita sudah dalam keadaan seperti itu? لا قيمة رئاسته أو وزارته أو شهرته بين الناس. Apa arti dan makna daripada jabatan dan kepopuleran yang dia miliki kalau dia sudah keadaan yang demikian? ذهب الغرور والاغترار. Hilang sudah tipuan dan tipu daya dan rasa kagum terhadap kepopulerannya. وظهر الحق ليس عليه غبار. Dan muncullah kebenaran tanpa ada debu, tanpa ada keraguan sedikit pun. ولقد قالوا لا خير في خير بعده النار. Telah dikatakan tidak ada kebaikan tidak